apokrifa chher chhunzomna Australia khabu pakhatna bunga na atangin salchuak ho hemi hnu hian achi chi in an nupui fanau tele an chhia hlo te nen ran puak phur hruaya Jerusalem kal tur chung ko puipa te an thlanga daria chuan sakor chung chuang mi sangkhat Jerusalem thlenga him taka hruai tur atira khuang le phenglong te nen an thla a an unau te po chu hlim takin an lama ti chuan veng tu te nen chuan an chuak ta a heng hi an chung te le chi te le an ho te nen Jerusalem kir te hming chu ani puithiam jinga chuan aronna fa finea thla te jinga mi seraza tu zazado ka fapa Joshua le Judachi Davida chung te jinga faresa thla sealti ela fapa Zerubabela anni Zerubabela chulal dariam ha a thufing soitu kha ani arorel kumhni na thakhatna ni san thla a an chuak ta a heng hi Judami saltang lal nebukat nezaran babulona a hruai te jinga ta kir te chu anni Jerusalem le Judai ram danga mitin mani khwa thawa an kira Zerubabela le Joshua ruala kal hruai tu te chu Nehemia Zarasa Rase Enio Mordecai Bilsara Asvarasua Rilia Rahuma Bana annam hruai tu te ne na lo kir za chu parosa thla te mi sangni za somsari pahni zafata thla te mi zali somsari pahni arasa thla te mi zasari somnga paruk pat moapa Joshua le Zoaba thla te mi sangni zaria som pahni irama thla te mi sangkhat zahni somnga pali zatua thla te mi zakwa somli panga charbera thla te mi zasari panga bania thla te mi zaruk somli pariat bebaya thla te zaruk somsari pathum asgada thla te mi sangkhat zathum somni pahni adonikania thla te mi zaruk somruk pasari bikvaya thla te sangni somruk paruk adina thla te mi zali somnga pali attera Hezekiah anti bok thla te mi somkwa pahni kilana le zeta thla te somruk pasari azarwa thla te zali somthum pahni anania thla te mi za pakhat aroma le bezaya thla te mi zathum somni pathum arasi phurita thla te mi za som pahni baitera thla te mi sangthum panga an thla tu te heng kho a cheng thin te po heti za thi an kir Bethlehem khomi za somni pathum netofat khomi somnga panga anathot khomi za somnga pariat bet asma ve khomi somli pahni Kiryat Zairim kho ami somni panga Chefira le Birot kho ami zasari somli pathum Chayasan le Amidiana kho ami zali somni pahni Rama le Geba kho ami zaruk somni pakhat Mikmas kho ami za somni pahni Bethel kho ami somnga pahni Maobis kho ami za somnga paruk Ilam kho dangle Omo kho ami zasari somni panga Jericho kho ami zathum somli panga Sena kho ami zathum somthum Puithiam chi kirle te chu Joshua le Anasiba thla Zedaya thla te mi zakwa somsari pahni Imara thla te mi sangkhat somnga pahni Pasura thla te mi sangkhat zahni somli pasari Hirama thla te mi sangkhat som pasari Saltang le via chi kir te chu Jisua Katmeya Bana Sudia thla te mi somsari pali Temple rimoi tumtu asafa thla te mi za somni pariat Temple veng tu te Saluma fate Atera fate Talmona fate Hatita fate Sobaya fate anva in mi za somthum pakwa Temple rongbol tu te thla Saltang lo kirle te chu Esawa Hasufa Taboatha Kerosa Siaha Padona Lebana Hagaba Akuba Uthaya Heta Hagaba Simlaya Hanana Kathua Gedura Jaira Daisana Naoba Khaseba Gazera Uza Finua Asara Besaya Asna Miunima Nefisima Akuba Hakufa Asura Farakima Bazatha Mehida Kutha Khara Barko Sisera Tema Nenexia Hatifa Solomona chia lo ho Saltang lo kirle te chu Hasoferetha Peruda Zaala Lozona Gidela Sefatia Agia Fokera
Hazebamima Sorothia Masia Gasa Adusa Subasa Afera Barorisa Safata Adlona Temple rongbol tu hole Solomon a chia hlo thla te saltang lo kir le ti chuan vain mi nuai somthum pasari sing ni sang thum zaruk somthum pasari telmel le tel harsa atanga khuba le adana le imar howa lo kir ve tobia fa delaya thla tele nikoda thla te mi zaruk somni panga chungmi ti chuan Israel mi an ni dan an soifia theilo sang thum zare somthum pakwa heng ho habaya hakuza le Zadua thla te hian puithiam ni in anin soya chuifia theiani lo Zadua chi ho thla tu hian barzikaya fanu pakhat agiai aneya an pu chi lama an kalta ani an thla tu te an chuifia theilo wangin puithiam na an tho phalani lo ram op tu ne hemia chuan urim le thumim mang thei puithiam ma chu pathian ne na thil hlan thiang hlim anin nam hnoi aphal lo chia hlo a meya pa te chher tel lovin Israel mi kumsom pani chunglam hozat te chu singli sang ni zathum somruk chia hlo ho chu a meya pa in sang sari zathum somthum pasari hlalam mi a meya pa in mi zatni somli panga kamel zali somthum panga sakor sang sari somthum paruk sakor thuam phurmi zatni somli panga sabing tung sanga zanga somni panga saltang te chu Jerusalem a pathian temple an lo thlen chuan namhroi tu te chuan in chu a hmun ngaia an thei anga sak an tumta a rangkachak kezi zali somnga le tangkarua kezi sang ni zahni somnga le silfenza pek an tiama puithiam te levia chi te le mithen kha chuan temple rimoi tum tu te le kongkhar veng tu te nen Jerusalem le a chhevela in le lawan dina Israel dang zong te ero chu an mani kholama an kira thlasari chungin Israel mi te chu anom na tura anin beng bel fela temple chaklam kong katwal zola chuan lungrol takin an local khoma Zozedeka fapa Joshua le a una puithiam te le Sealtiel fapa Zerubbabel le achung te chuan Israel te pathian tan mai chaman siama pathian mi mosia le khabu a soi ange ya in thoina an halna tur chu mirama omte kha anni ai chuan an chakjok ta ya an lo danga ma se athen chuan mai cham chu a om thin na an ron din puya ti chuan tuk tin tlai tin in thoina chu juda te chuan an nei tan le ta a danbu in a phut angin bok te kut te an neya ni tina in thoina ba ka sabat niya te thathar ku ta te le puipun hun bi ka te in thoina hlan tur ang chu an hlan thei ta zela pathian temple sak chu la neri lo ma se pathian hne na thutiam nei zong chuan thlasari na thathar ni atang chuan in thoina te an hlan tanta a temple sak that le an tran mi te chuan lungchar tu le thing misteri hlo tur tangka an pe a Lebanon tlang atanga sidar thing tum tuipuya zopa thlenga an ron tol lo thleng nan ei tur le in tur le tolai lir te tura le sidon mi te po an pe boka Persia lal kura thupek ang khan an ti a sanga zaruk somnga pasari pathian temple omna Jerusalem an kir kum ni na thlathar ni in na an tran Sealtiel fapa Zerubbabel le Zozedeka fapa Joshua chuan alung phum an phuma an che pui thiam te Levia chi te saltang Jerusalem lo kir zong po an tela Levia chi kumsom ni a upachin chu lalpa temple sak that en kol tu atan an rota alai chin tele afa te nen Levia chi Joshua chuan a una upa itia dumafa zodafa Joshua emandima fapa katmi elia le afa tele alai chin te nen temple sakna chu amo an lata a Levia chi midang te po in an ron puya in satu te chuan lalpa temple chu an samial miala puithiam te chuan an thuam in belin tumrik tele to torot te an kenga asafa thla Levia chi te po chuan darben thek an kenga Israel Davida rel angkhan lalpa fakin lom thu an shrila an hlasak non thin chu a thatna le aro puina chu Israel te lama a om kum khwa ti hi ani in sak an tana wangin lalpa fakin an to torot an hama ring takin an au chiama puithiam te Levia chi te le chung ko puipa zinga upathen khat temple masa muphak te po an lo kala temple saktan an hmu chuan tapin an au ta chiama
mi puilom to toro tha ma au chu aring khop mai la takami te po in an shepha a ma se trap au thom chu arin em awangin abul hnaya om te chuan to toro ri chu an hre theilo temple sak that dal Juda le Benjamin na thla mel ma te chuan to torot ri chu an hriatin enge ni ta tia en turin an lo kala saltang chuak te chuan Israel lalpa pathian tan temple an samek chuan hmu a Zerubbabel le Joshua le chung ko puipa te hne na chuan an lo kala kan sak puyang cheu nangmani angbuk lalpa betu kan ni a Asuria lal Esar Hadonan heng lai rama minom tirchina po anhe na in thoina kan hlan thin ani anti a mase Zerubbabel le Joshua le Israel chung ko puipa te chuan an changa lalpa kan pathian ta na in min sakpui kan ngai lowe Persia lal kura thupek angin keimani in kan samayang anti sana ti chuan chu ramami te chuan juda te chuan ti boya an chakla te chu andanga in sak chu anti bahla sakta a lal kura dam chung zongin chung mi te chuan juda te chu an phiara an heka in sa theilo lekin an ti boya daria alo lal thleng khan kumhni chung chu hna a khailak ani